Arweiniad cyflym y llyfrgell I chwilio am lyfr. Chwilio am lyfr. Bydd chwiliad sylfaenol yn gallu arwain at nifer fawr o ganlyniadau. Os ydych chi wirioneddol am gael hyd I werslif rhyw fenthyg, mae angen I chi gyfyngu eich chwiliad trwy ddewis penawdau ychwanegol. Gan eich bod yn chwilio am werslif, newidiwch eich chwiliad trwy fynd I ochr chwith uchaf y dudalen chwilio, a chlicio ar y gwymplen popeth. Dewiswch chwiliad llyfrgell a chlicio'r botwm chwilio eto. Bydd hyn yn newid y canlyniadau I ddangos dim ond yr eitemau sydd ar gael yn ffysegol yn un o'r lyfrgelloedd y campusau. Mewn gwirionedd, rydych am gael hyd I werslif sydd ar y gael ar y campws rydych chi arno amlaf. Felly ar ochr chwith uchaf y dudalen chwilio, cliciwch ar mwy. I gael restr lawn o'r lyfrgelloedd y campws, rydym ni am glicio ar campws GLLM yn Llandrillo yn Ros. Bydd canlyniadau'r chwiliad yn newid eto I ddangos yr eitemau sydd ar gael yn y llyfrgelloedd ar campws Llandrillo yn Ros. Pan welwch chi rhywbeth sy'n berthnasol, cliciwch ar deitl y llyfr I gael gwybod rhagor. A nawr bydd y sgrin yn dangos manylion y teitl, yr awdur, y flwyddyn a'r ISBN, ac os byddwch yn sgrolio I lawr, cewch weld ym ble mae'r llyfr i'w gael. Cewch weld pa lyfrgell sydd â chopi, y rhif cod bar, y rhif silff fydd ei angen arnoch I gael hyd iddo yn y llyfrgell, am faint y cewch ei fenthyg, ac a yw mewn stoc neu ar fenthyg. I weld rhagor o adnoddau'r llyfrgell ac I gael help, edrychwch ar y fideo Sut I ar sianel YouTube y llyfrgell. Edrychwch hefyd ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Sites newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryros@gllm.ac.uk neu neges Twitter ar @llandrillolib.